Tuh, di sana juga ada jembatan-jembatan buat spot-spot foto-foto. Juga banyak bunga ya? trompet kayak gini nih. Atau orang Bandung bilang itu kecubung. Kecubung kayak trompet. Ini ya, anaknya kodok ya. Hah? Kecubung. Beneran. Beneran apa? Beneran. Beneran lega, luas. Beneran pusing, betul. Emang bener sih. Wah, hujan lagi beneran. Kita masuk lagi ke base camp. Udah hujan gede banget 2 kali di sini. Tapi tadi waktu kita pertama kan juga hujan ya. Kenapa jadi serem amat? Ini air terjun yang sama loh. Ini kayaknya sama yang kayak Cipolaga ya. Iya bener, jadi mereka tuh Ada ininya kayak gini, sama. bendungan-bendungan kayak gini Bendung nih. makin sini makin kecil. Heeh. Kayak gini. Jadi kayak tempat campnya ya yang waktu di sana kan, tempat campingnya. Jadi kayak di kolam-kolam kayak gitu. Tuh, di sana juga ada jembatan-jembatan buat spot-spot foto-foto. Nah ini bener nih, ini fotonya banget ya. banget nih. Fotonya banget nih. Apalagi ada bunga trompetnya itu ya. Ya ini bunga trompet, jadi sebenarnya di sekeliling mau jalan ke sini juga banyak Banyak bunga ya? trompet kayak gini nih. Atau orang Bandung bilang itu kecubung. Nah, yang kayak gini. Kecubung kayak trompet. Ini ya, anaknya kodok ya. Hah? Kecubung. Kecebong ya ampun Pak, Kecebong. loading lama. Astagfirullahaladzim. Ini mantep banget foto dua. Foto terus. Iya tuh keren banget kan. Iya sih, soalnya tuh kan kalau lihat ke belakang sana Tuh. tuan itu alirannya Kayak- nggak deras, Apa itu kecil kan? tenang Kecil. gitu kan ya. Tenang Kalau beres sekarang sih sebenarnya kalau hari Minggu itu suka ada banyak warung-warung. Ada warung-warung. Warung-warung tapi sekarang tutup. Soalnya weekday sih kurang pengunjung. Rabu ya. Sekarang ya hari Rabu. Tapi nanti kalau Jumat, Sabtu, Ya, Minggu kayaknya lah kalau biasanya gitu. itu banyak yang main ke sini gitu kan. Wisata lokal ataupun dari luar-luar kota sih ke sini. Soalnya kan kalau Lembang gitu kan pasti tujuannya, kalau orang ke Bandung kan pasti tujuannya ke Lembang. Iya. Ya. Lembang. Ya. Jadi buat kamu semua yang pengen wisata alam di sini, rekomen Lembang sih. jangan ya lanjutin dikit gitu kan Nah. nyampe ya. Juga nanti kalau mau dari, udah kan sebenarnya dari daerah Cater, Iya dari ya, Ciater. dari pemandian air panas. Cuman kalau dari arah Bandung pas di Caternya banget kan ke Kanan. kiri, kanan ya kanan. Ya, kita ke kiri Kita ya. ke kiri. Nah, Jadi masuk dulu ke kebun teh. Jadi Nah, itu sebenarnya ada aksesnya ngelewatin gampang. kebun teh ya. Aksesnya gampang banget nih. Gampang. Soalnya dari Subang pun sama. Dari kotanya. Jadi Subang ya ke Subang Senah, nanti pas ke apa sih Nanas, Enggak apa Tugu Bapak. Nanas. Oh iya. Enggak hafal Bapak tuh Bang. Traveling kurang hafal. Saya orang Kota Bandung ya. Alah, alasan aja. Yaudah lah, kalau mau main ke sini aja. Nah. Ya, Jatuh mau bro. langsung Ini jatuh keren banget. Gede banget ya? trompet kan, masa ada Trompet ya? trompet kecil. Terus trompet gede. Ini nggak dipetik loh, ini jatuh sendiri loh. Ya, biasanya kalau itu banyak kumbang-kumbang loh. Oh. Kumbang-kumbang di taman, dengan kau merayu. Ih, pahit, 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 pahit. Kita udah beres menikmati yang di sini, cari lokasi lain ya yang kira-kira keren banget. Cuman sayangnya ini gelap lagi bro, aduh gelap lagi dan ada kemungkinan
jangan sampai hujan lagi. Jadi juga ada tempat permainan tuh. Itu tapi panahan Tempat aja ya, pemanah. pemanah ya, pemanah aja. Ini beneran sayang banget Kalau kalau mobil. suasananya bagus. Iya. Tapi Maksudnya mendung-mendung. kalau air mataharinya bagus tuh bagus Iya ini kalau cahayanya bagus, cahayanya banyak. banget. Apa? Mobil. Mobil Ada ya? mobil Ada ya. mobil ya. Tapi itu kok ke atas doang kayak tadi, Wah, soalnya itu kan tempat camping. tempat camping ya. Tapi diam lah. Gimana? Ada pengunjung berarti Ada kita pengunjung nggak ya. berdua. Nggak berdua doang. Nggak berdua, berarti kita Ya, aman. Ini apa namanya? Nggak siun. Bahasanya. Nggak Nggak keem, keem. cenah. Namanya mah gitu. Bahasa Indonesianya apa? Nyari apa? Ada spot lagi nggak bro? Yang mebel. Banyak. Banyak, cuman karena cahayanya agak mendung jadi seperti ini lah. Iya ini belakang sini ya. Wih, beneran. Beneran apa? Beneran lega, luas. Beneran tuh sih bener. Emang bener. Kayaknya kita di sana juga ada pengunjung juga kayaknya. Kayaknya udah datang. Ini gelap banget nih. Jam 2 udah kayak jam setengah 6. Beneran. Berarti kita ke Bandung kayaknya deras sih Bandung bakal hujannya. hujan atau Deras kayaknya. deras ya? Ya sedikit aja yang di atasnya kayak gini. Ini kan Ke pakai atas aja kali. ini ya. kan pakai drone. Wah, gila aja hujan. Hujan lagi. Nampak. Wah hujan lagi beneran Wah hujan lagi beneran. Kita masuk lagi ke base camp. Itu udah beres. Kira aja dah. Di sini untungnya ada balai-balai, Banyak ya. ada saung-saung. Jadi kalau hujan nggak terlalu apa sih namanya nggak Bisa terlalu gitu kan. kita kebasahan. Juga nanti kalau nanti pulang juga nggak terlalu susah sih. Jadi kita nyantai aja. Santai aja sih. Untungnya itu jam 2 kurang tapi suasananya tuh kayak udah sore banget gitu. Ada pengunjung soalnya. Ada pengunjung atau oh iya itu masuk ya. Masuk. Selamat berhujan-hujan. Kita lagi nunggu lagi apa namanya Apa yang nunggu Ilham? nunggu reda. Begitu-gitu. Pak, Efek apa itu? biar dilanjut. Efek stres. Stres. Pulang kita gak bawa jas hujan lagi. Iya parah cuma satu. Wes lanjut ah. Udah banget hujannya bro. Hujan part 2. Gak yang kesedeles ini loh, padahal tadi udah kecil kan. Makanya kita mulai juga kan. Masa satu sini digedein lagi. Daunnya juga tadi bagus ya, bagusnya ya. Ini bentuknya Gak biasa gitu loh. Jadi biasanya kan cuma turun kan ini gitu-gitu. udah deras. Udah terlalu deras ya. Was-was lah kalau mau main air di sana. Nah, Hujan-hujan. udah pakai celana pendek loh di sana. Udah siap-siap buat main air loh hari ini sebenarnya. Nanti mau coba. Ya kalau misalnya udah kering, entah jam berapa, masih agak santai. Tapi dari sana ke sini tuh dari Bandung kita ya, dari Bandung, dari pusat kota Bandung ke sini tuh jam setengah sih bro. Jam setengah sih. Oh, kalau dengan istirahat jadi 2 jam. Jadi itu jam setengah sih ya. Nah, kebetulan jalur untuk ke Lembang ini kan tadi udah macet. Iya benar tadi lancar tuh, lancar banget. Gede banget bro ini, aduh ini liatin berembun ini mah, berkabut ini mah. Wow. Di luar perkiraan. Makanya tadi masuk ke sini tuh di depan tuh di bayar masuknya tuh gimana ya? Biaya masuk ke sini tuh 12.500 per orang. Nah itu udah termasuk parkir motor ya, soalnya nggak minta biaya parkir motor lagi. Dan kita bisa dilihat ini udah gede banget. Iya berarti tempatnya udah bagus banget buat foto-foto. Tapi ya beginilah, ini hujannya gede banget bro. Bukannya mengecil malah membesar. Jadinya kita nggak tahu mau ngelakuin apa, nungguin hujannya juga. Wow. Kalau hujannya kecil kayak tadi sih masih bisa ditembus lah ya. Kalau udah gede gini sih
basah kemana-mana bro. Udah kita istirahat lagi aja. One eternity later. Ini udah hujan reda kembali. Setelah hujan reda kembali. Ya bener jadi coklat banget bro. Udah hujan gede banget 2 kali di sini. Tapi tadi waktu kita pertama kan juga hujan ya. Tapi nggak sampai kayak gini kan? Berarti hujan yang kedua itu di atas juga hujannya gede banget, itu coklat banget bro. Lihat ya. Sekarang ternyata agak serem sih soalnya. Iya ya. Tadi tuh waktu kita datang tuh kayak indah banget gitu kan. Sekarang kenapa jadi kayak Seru sih airnya. iya ya. Si alam ini nggak bisa ditebak ya. Oh iya tuh udah mulai kelihatan. Wow. Kenapa jadi serem amat? Ini air terjun yang sama loh. Iya. Parah. Bisa kayak gini loh. Lihat aja. Ini bener loh, ini air terjun yang sama tapi kenapa kesannya beda banget? Ini kayak lagi marah anjir. Iya bener. Tadi tuh kayak lagi baik banget. Ditinggal, wah sampai sini aja airnya udah wow. Kelihatan kayak embunnya ya. Wow. Parah. Ini Curug Sadim setelah hujan ini berarti. Ya, gede banget. Tadi nggak kayak gini loh. Wah. Wow. Kita foto-foto sana ya. Nggak mau. Sekarang mah nggak mau anjir. Sebenarnya kan sama aja, ini kan emang nggak dalam kan, cuman kesannya ke sekarang beda kan. Ya, aduh, keren banget. Parah. Sekarang curugnya lagi galak nih. Ini parah sih ini sih. Udah sih. Tadi pengen lihat sekarang ini gede banget. Tadi enggak. Oh, sekarang wow. Aduh, ini kayaknya kita mau udahan, cuman ini penampakan Curug Sadim setelah hujan besar 2 kali di Subang ini. Ini kayak totally different place sih. Kayak beda banget soalnya. Wow. Parah, jadi kayak galak gitu kan si curugnya tuh. Aduh. Parah ya, dari sini aja udah basah gini. Aduh. Itu airnya jadi jauh banget jangkauannya. Tapi keren juga sih, jadi kita nggak bisa ngelihat curug yang sama dengan kondisi air yang berbeda gitu kan. Parah curugnya. Dingin banget. Ini lepek lagi nih rambut nih. Oke Sobat Let's Go, ini udah sore ya, jam 3 ya. Udah beres hujan part 2, udah reda akhirnya. Juga kita udah beristirahat. Iya, udah dapat makan gratis. Karena tadi ada Pengunjung juga ya. juga yang lagi berkunjung di sini. Rame-rame tadi. Rame-rame. Jadi ya Nunggu hujan ya. Hujan. Dan alhamdulillah Tangguh. rezeki anak soleh. Betul. Dapat makan gratis tadi loh. Jadi kita nggak usah cari makan lagi ya. Nah, kita sekarang ada di spot yang dekat banget sama pintu masuk ya. Nah, Kita keluar. beres jalan hari ini di Curug Curug apa? Sadim. Sadim. Tadi Curug Sadim. ketukar sama yang Mandala tadi di otak. Padahal Ini Curug Sadim ya. Jadi
kita mesti pamit dulu dan buat yang kamu semua yang pengen kesini, mangga. Iya, ini Ini bagus di sebenarnya daerah sih. Panarban, Desa Cicadas, Kubang ya. Sagala Heram ya, Sagala Bang, Heram, dan Kubang. aksesnya gampang banget. Gampang banget ya. Jadi buat kamu semua boleh kunjungin aja tempat di sini. Dan mungkin kita harus pamit dulu. Pamit satu kali dulu. ya. Jajan Thank you udah nonton kita di review S2 F2 Adventure kali ini ya. Dan tetap jangan lupa subscribe, Share. like, dan Komen. komennya. Thank you udah nonton. Bye bye, sampai ketemu lagi.